Ikirere kizoba kimeze kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 19 munyonyo umwaka wa 2025 mu gitondo hitezwe ikirere kirimo izuba n'ibicu bike bike mu ntara zose z'igihugu cacu. Ahazoba hakanye kurusha handi ni mu bice vya Kayanza, Muramvya hamwe na Mwaro aho ipimo bizoba biri kuri degrees Celsius 13. Ku muhingamo hitezwe ikirere kirimo ibicu vyinshi mu ntara zose z'igihugu cacu. Haritezwe kandi imvura mu bice vya Cibitoke, Bubanza, Kayanza, Ngozi, Bujumbura, Rumonge, Bururi hamwe na Makamba. Ahazoranga ubushuhe kurusha handi ni mu Cibitoke aho ipimo bizoba biri kuri degrees Celsius 30. Ejo mu gitondo izuba rizoseruka igihe cy'isaha 11:40 rirenge igihe cy'isaha 11:56 zo ku mugoroba. Amakuru atekanye ikirere agarukiye ngaha mwateguriye n'ikigo Ijebu nayo Nadia Ndayizenjera yabashikirije mwakoze kuyakurikira.